Спортивон фестиваль «Железный веер» ныр цыппӕрӕм аз Дзӕуджыхъӕумӕ ӕрбамбырд кодта уазджыты Белгород, Краснодар ӕмӕ Стъараполӕй. Цӕгатирыстойнаг спортсментимӕ сӕ тыхтӕ бавзӕрстой цымыдисаг япойнаг спорты хуызӕй айкидойы. Гом ерысты уӕлдай ма мадзалы фӕлгӕты сарӕзтой дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ дӕр. Цымыдисаг спортивон фӕзылдтӕ фенынмӕ арӕзт нӕ уацхӕссӕг Хъуысаты Мӕдинӕ дӕр. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Влада Сердиновайӕн йӕ алы тренировкӕ дӕр райдайы разминкӕ ӕмӕ спаррингтӕй. Цымыдисаг япойнаг спорты хуыз айкидо бирӕ уарзы. Уӕлдай зӕрдӕргъӕвдӕй бацархайы ерысты дӕр. Айкидойы фестиваль «Железный веер» дӕр дзы нӕ аирвӕзт. Ӕрыгон спортсменкӕ дзы архайдта цыппӕрӕм хатт. Это достаточно сложно заниматься наравне. Зын у ацы спорты хуызы архайын, фӕлӕ уӕддӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Ӕрӕджы уыдтӕн Краснодары, архайдтон ерысты ӕмӕ дзы айкидойы фыццаг къӕпхӕн, дан кӕй хонынц, уый райстон. Дзӕуджыхъӕумӕ фестивалы бацархайынмӕ спортсментӕ ссыдысты Белгород, Стъарапол ӕмӕ Краснодарӕй. Ӕдыппӕтӕй 16 къорды. Архайджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, тынг рагӕй фӕнд кодтой ацы ерыстӕм ссӕуын, ӕмӕ сын ӕхсызгон у, сӕ фӕндтӕ сӕ къухы кӕй бафтыдысты, уый. Фестивали очень важны. Мӕнӕн фестиваль мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Бузныг ацы ерыстӕ чи сарӕзта, уыдонӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм фестивальтӕ арӕхдӕр аразын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ спортсментӕ кӕрӕдзимӕ ӕнгомдӕр кӕнынц, се хсӕн хӕлардзинад рӕзы. Ацы спорты хуызы бирӕты фӕнды уӕлдӕр къӕпхӕнтӕм схизын. Айкидойӕ сӕ бон архайын у куыд сывӕллӕттӕн, афтӕ карджын адӕмӕн дӕр. Ныртӕккӕ айкидойы ис ӕртӕсӕдӕмӕ хӕстӕг спортивон фӕзылды. Нӕ республикӕйы айкидойы федерацийы президент Вячеслав Савины ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм фестивальтӕ ӕнӕмӕнг хъӕугӕ сты. Спортсментӕн дзы фадат вӕййы сӕ дӕсныйад фӕуӕлдӕр кӕнынӕн. Айкидо – это скорее... Ацы фестиваль сарӕзтам цыппӕрӕм хатт. Цӕуы нӕм алы кары адӕм. Уыдон дӕр сӕхи фӕлварынц ацы спорты хуызы. Фидӕнмӕ нӕм бирӕ пълӕнттӕ ис. Фӕнд кӕнӕм ацы фестиваль иннӕ аз егъаудӕр скӕнын. Фестивалы кӕрон жюрийы уӕнгтӕ равзӕрстой хуыздӕрты. Схорзӕхджын сӕ кодтой кады гӕххӕттӕ ӕмӕ уӕлахиздзауты кубоктӕй. Хъуысаты Мӕдинӕ, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ.